anak yang mana di dalam ini anak bangsa matilah dilamun Tuhan lamun tanana matilah dilamun busana lamun kaji segara lalamu odikukulati menjadi lakabai pulang narangan la pulang labana harapkan kali bersuung larutkan tago suabana labas kita jadukana lamulan katakana Tuhan mulanya dari tadi tambang jatuh badari bunga lalang ngado mulanya kabat tadi karang pokok asanyo tantua donekan
modo ditata-tata yang diambil dikage-kage diambil kado nambah bunga indah karayu dirancang panjang dia topun tanah itu kekabu-kato savana hari pagi orang bagi duit dikonsong bagai alun memasa dia luang Oseria di cerita masuk to bilang cerita gadi besanung anak orang kampung ketinggian tuanu tong melano gadi besanung bapak indah mandela mati mak laik lah mati pulau tinggal di dalam rumah gadang awak korang kini tinggal di rumah bantu tiap boleh kabanyo katumbuk di badan korang mama laik di rantau pulau mama lainnya dirantau pulau tapi doinya orang ngaji tidak jaya mamanya aduh sabak kalau dahulunya mama merantau dalam bayu lainnya kaduya na mama bayu merantau mau kampung melano narang namanya koto katenggian tumpak kepadu gadi besanung semenjak kini mandu tak adu sajaklah mati mak gayanya entong mana lagi yang malam memai kadang-kadang malaleng ngadi tadi meratok siang yo malam bunyi ratok jadi adang makannya adang ndak ada itu yang di mana ratok siapa demana kamana aduh dekat kadang pangari kadang pamuntak bayang-bayang lesiat pon jadi lekabadi bareng
ditanggung Ramu-ramu tabang malayang go dirantiang kata tigo di mana letaknya surat dan malang mahkota jadi dengan rantai ikon dekat dua kadang-kadangnya melakukan rupanya nan gadi batanang dalam panganannya seorang kok bakubur dialah di rumah kok mati badan kota lo namu kok nyampang awak bunuh diri tapi lo badan kabado so omai Abiari mengapa sudah itu abiari bagilang hari abiari bagilang pakan abi pakan bagilang bulan abi bulan baganti tahun salamu magai nalamati awak menangis siang malam matola bangka dek menangis orang tak ada nama nolong jadi setiap siang melantong menangis kok malam yang disabut lari adalah pada satu hari agaklah orang kumana lalu lingkir banyak saudagar jauh hampir menggali belok karena mono ado baju saudagar kain agak wakalku melanyo sama itu kalau saudagar kopi kain baju tiong bungkusan yon gadang majalan maleriang buki masuk rimbonya keluar rimbo dari nagari ke nagari agak diurang nambah dua latigo kalinya pulang balik dari kampung koto Katenggian sampai ke nagari Langang Kuning letaknya di sampai Katenggian di sini tampak dinyo malaurang nan maju lai tahu diurang lo ado pado suatu hari tampak dinyo sadang menunggu orang di halaman dinyo laniat lalamu duo karena bertanya tanya kini anak siapa nama nanyo kadang-kadang orang panggil tadi barang tidak serang menunggu kadang ke rumah menunggu tak bara jauh di rumah nanggadi bertanya kepada nama nunggu oleh orang nama nunggu kami bertanya pada itu dari duri badan bertanya dari mana ambo barundian nak kami tanya kini tabaca itu lalu sampai 3 kali siok na lalu tadangayu ratu dengan tanya itu isinya nak kami tanya anak
siapa namanya Bakato laurang menunggu tadi onde nakkan duang nambah dua orang mudo nanelo hati duduk ladolu di palantah lapkekan nikah denakkan duang mulia ke deko bacarito jadi lah duduk orang nambah dua satu duduk air talata kondak bana ke kopi mani air kebingung kekasih lan minumnya tumakal menambah dua balina curaikan dia ke nama nombor tumpak dinyo nama nani nama rato yang siang jo malam kenuku namukir lagi bacaan lapa indah pamande mati mande ado karano tumpak di magai nyo baru mati awak tinggal seorang diri dia ke rumah menangis siang je malam mama lain bilang tau pulau nandan duang Bakato di sini rampang kali siapa nama padaku dan siapa nama mamanya jangan dibuyung kabangannya mandinya badu dulu badu tanah nanti tukan sabirulang itulah kini nama maknya adik itukan sabirulang banamu putih yang buntan itu nama dia gaji bacaan kadangnya cekek itu nama ratu tu banamu gaji bacaan sama nakan tukan sabirulang Kakabuk ke itu dia teraman buat takana dirang panggale otot dangakan bana kalau nantukan kadirula banamonyo tukan kadirula galanyo kita rajuan jadi rajo ditampunkan mandangnya lakato ng itu kalau baik itu dinakan buang bapak sekarang mudo kabalun pasar ng sampaikan banyak-banyak itu berterima kasih sampaikan kabake mama nang gadi nambah namo sukan kadirula nambah gala sukan rajuan kok iyo rajo di nagari buyong tolong kabahan batu inyo kamanakan nyo latinggato orang ngonai mandangnya kato macam itu lakanang hatinya pareman nambadu terima kasih ke air yang kami minum kami sampaikan pasan
Mandanga kato macam itu lesanang orang nama nunggu terima kasih nak banyak-banyak ilahan itu maka tonan tadorong na dan yo kato nanta dorong ba itu bana sesuatu lekanang rasonyo hati bapika lainnya orang manunggu iyo jadinya sodagatu babayo pulang kaduonyo nutuju la kampung Melayu halaman nutuju foto katong yang dikasih di gunung lodang dengan tampuknya kini berjalan badu berjalan badu ayunan lukang kamu lagi ayunan lukang kamu jarang kain jauh yang kambiran laput dari lono di barano dari jauh lalu di jalan jauh berbarang lada dan dekat bola mantul itu kapu bajalan kapani yang kamalaka dikatakan negari itu jauh tidak jauh tapi bahasa jauh bajalan tatap pemandang dan jalan nambah malam mulainya di jalan itu pareman nabadu besok pagi mangkot sampai uek di hari semalam tu bercari tolanya nabadu sambil-sambilnya menanti lalu ngepikiran nasib nangadi nasib lagi lekanan pasti menangis siang malam Bapak indah mandi lamati nama dari lamati puluh mama lai dirantau orang mama lai malah dirantau orang beritu bana malaki tapi samantang kok beritu nanya hari semalam tu kita banyak elok bana kok nyampang selamat perjalanan kok sampai dah awak dini tanah dari dahulu karajut tu dikarajutkan mama nagadi kita cari sampaikan pada raja kita sampaikan mana pada raja itulah kata sabananya tumpak bareman nabadu pagi-pagi dah mulai jalan dituju kampung jauh kini rimbonan tinggal tampak
pando rumah rajo, tandonyo kadake rumah rajo. Pujian denu dadan caili, pujian kalu dadan semudi, dan ngokateng di pugali. Onak kamu tinggi jalan sanye, susanye anak rangku, tampaknya sini berbaju balang-balang. Osagaye kado nasi katu kadana kana dengan hilang. Kana maladunan hilang baiku bana nasinya rupanya kini nambah dua langsung menuju rumah rajo mangkok kadape rajo kawat tamu du balang dulu di tamu kato tibo dake du balang meminta ampun ke du balang ampun dari kali ampun dibawa tempat kasih dia selo kabasaran. Kato riang, kato talong, kato tati, kato dah sampai nambana kato lubalang kami. Kato nabana malakang sagui ng sinikan batanyo bati bubalang lari di rumah rajo pito nabana mo sukan kabirula bagala sukan rajoan o lari di rumah malarajo kini menjawab dengan sidubalang ko itu ramudo tanyo rajo ng sadang adobana ko iyo rajo malah kadang ado meminta kami kadubalang ampunlah kami dubalang tolonglah kami sekali ko patamukan kami rajo ado ng paralu na disampaikan itu bana kekeringan dubalang lari malaheloan baru barang sedang dubalang langsung menuju rumah gadang nangis inyo lata utano rajo kanamonyo rajo kadang duduk balang dari jauh lamar ke tangan meminta ampun ke rajo ampun beribu kali ampun dibawa tempat kasih dia selo kabasaran kini kami kamayampun tato kabasi rajo sabananya waduh laurang rajo baru tubuh baduo pajatu kamu gadang tulau yang kabatamu dengan rajo adonan tenturan kanyo tamu rajo Baitu bana malah katonyo kini danakan bana malah diang kini dubalang ko iyo ado orang nanta datang nanta mangisi jo badan ambo nang kensiang kato kanyo kabu guru datang lainyo kini kato sampai dubalang turun maja dubalang turun dak tanggung kanang dubalang dapet bangutan elokana latibo kini di kampung rago nyokaban kapare mantu lanyo kabahan mula kapare man aja kini di dubalang dang hadiang le kabananyo ladapti izin dari rajo barang silang nanya kate rumah tuju la rumah sini
Kalau lalai melang nang rumahmu Kirajo kabadalan pulau maalun lah yang sini rajo banyak rajo urusannya ndaknya kuado macam-macam urusannya Sakilah nangis angkat ke rumah Tetasak paremana baru Satu tibo di hati rumah Jodoh balang mengecek tadi Meminta ampun lagi rolu maalun lah sultan rajoan Nambanamu sultan sabirullah Dia orang bajak nangisinan Salamu dia jadi rajo sari kang sari Tak ne pasti sari naruna Tak ne sudutan darundam garagagi Dipalik matonyo kabarin yang kan Tapi getanggun yang kondak baik itu kareni Udah mungkin dapet Oh jadi rajo Tetapi gua malalaman tak salam Sama duduknya Najo kurisi Sama duduknya Jorajo tadi Salat tak air di bambunya Bakato di sinan orang panggale Ampunlah kami pada rajo Kini sama nyabutkan niat kami Jangan dirajo sabanahnya kami mengalir belok jauh sampai ke kampung Langang Sun Rajo. Nande asok kami malah pulang balik paling hendaknya 2 kali dalam sebulan. Siok lalu kami ditampil kuai nanti yang siok lalu tangi padanya di hati rumah. Dadang menangis malayu anak jadi menangis di hati rumah menangis siang yo malam bunyi ratok baladi jadi bunyi besi yang rangi abu itu bananya orang sukini rupanya waktu hari kepasang kami lalu di kabar balik datang di hati kami sampai bertanya kau orang sinang Raja. Satu kadang malam itu balung sampai cerita yang hampir tertakut di badan ambu mana-mana itu malah ini. Kok indah adik kandung ambu konda anak daripada itu. Ingat menjauh orang muda orang panggalu tadi. Kok baik itu yo barasi banak komarajo. Nyok kami tanya orang badakat dan kami padang bercerita bana di halaman padangatan wasik kami isi tanya malalian kue dangakan bana
tanya orang nangadi Bapak indah mandela mati makai lah mati pulo mama lahiran tahu orang mama kalau menurut cerita malaurang nama membuat kami tanya bana sejak biasanya dan menangis yang jo malam tu adalah padaku ke manakah rajo banamu melada di besane anak di putih yang buntan yaitu keceknya cerita orang membuat baru berkata rajo malah elok-elok onak kanduan jangan sembarangan bilo babali ang dari sinan boleh jalan mama ini kok kesamo-samo awak bayi mandang akato dari rajo ampunlah kami rajo kini kalau nabadan diri kami sekali sabulan mangkok bayi rajo padang katon itu tapi dangakan di rajo menurut cerita orang badakan samanya gairnya mati adang makan adang dapat itu para saya nyokok lalayu rajo menjangapui alaman badan kabata Kato sampai melaksanakan itu berkata orang pangaria para misi rajo kami pai tarimo lepasan naga itu Bakato di sinan melasukkan kabirullah menakan yang nambah dua makan jenis mengkok kaila makan jenis mang dulu na mangkok kayu buyang juang bola babu di bayi tak itu keceknya rajo tadi dek kawan nambah dua tadi dek rajo nama nurut kapar ini tadi nanti talata nama takkan lagi kaidang nasi dihadapan makan bersama badan terima kasihnya banyak-banyak dia usaha buyang macam itu sampai baturi badan aku beritu rana kecil nama rajo beritu pulau terima kasih pada rajo tapi kok dapat minta kami rajo dan balai-balai mendapati sangat
mendapati melarima lawat suci dan itu kecilnya kini satu kesabui macam itu obuyang nanelo arti kini dua mu barang tu kadangnya kamanakan semacam itu tadi pengana di mamaknya kurang tak salah tanyanya laki pakaian mama kandung laki pakaian nangkakannya malu dia jadi raja laki mula baju angkatkan laki Sarawak panjang pandi kata lagi yang sayang kata yang sayang kita palu pasisi tadi sabila diambil malah tunjuk dan semua awak kapai malah kabadalan kata yang sayang kotor radang makatko sinanyo kabinyo dikan ruang putih yang munsuri sini sekolah kabanannya adik tinggallah di rumah radang ambo pai ke korong kampung mendapat kamana kanambo di samping itu nadikan kok bayi bukan nadia man kato kanambo oh kanaga itulah satu karunia nandana sultan aliana itu nama kadang leihnya sultan aliamat saja ihnya kini ladang sari bana ali di rumah dinano galangang kini narami nanali tampak di sinan di mana orang kabajudi nanali laki bopulo itulah anak malah mamanya betul-betulan hari itunya tak di rumah itulah paskan kamande aliamat kok nyampang pulang aliamat sepeningga ambo kanagari tolong kabar aliamat nanti dahulu ambo pulang itu bana kecil rajo kato sampai rajo latun Salari mula assalamualaikum kemana saja rajo berjalan takbir yang meladi balang tapi nanti kali sini rajo bana ndak boleh rajo balang pai sabab nyoba amalah kok baik rajo kapulang juati macam-macam nantakana kabayang na lamo-lamo saraso salah badan diri saraso salah badan diri basuh malah bakece urang alak itu lo tangah ladang diambil ditabik-tabik disinan kayu Jepang wala lagi rajo awak bilang seorang lama gadung batin tapi nang kampung yang ala kayu
Berelok malah jalan di kapau boleh tari ke Tanjung Kandi. Elok-eloknya awak dirantau lagi beruntung dia tinggal di nagari dan itu dalam panganannya. Kalau lari awak di kampung kok lari sini di nagari belum terjadi daanan ke itu antalu mati ya di ambo antai di yo mandi ambo. Tapi tidak dapatnya menyasalai laba bunyi musisi lando lempadang sama lorante. Mandikan duanya dulu membuat karajo anak ini nama rasa iba itu dalam panganannya berjalan hari agak galon. Kalau malah pandang berjalan dan ibu berjalan talita nang talita talete sambil kacang menyalang junjung nang talita talete bantu alang menyalang gunung kandidati bukit bantu urat di bodi lereng lokanasian bisinan nasi mangko ibu sabayang-bayang rangan lodu. Sabayang rasulnya nalamu-lamu wa itu kini dipitan melarajuan awak ala larajo di kampung orang tapi nagari macam itu hari pamalam-malam itu pamalam nyo di jalan bersanda di banyak kali sampai pamalam yo orang di jalan Sinang kini menanti hari siang berjalan pulau menuju kampung Langang Sulu. Tujulah kampung Langang Sulu itu nasi badannya tapi pengantang kok itu nanti kalau nabada rajo dan tampak nagari bersolangan oka dalam jatuh ayo masuk koda ululah nang tadi sabu sama soawa di nagari tindak sulit kodona nagari kopi. Bakso nak bisa malah dipatali ditarik kaji baladu kamano ju awak le kamana kaji nan salah dalu awak ju itu kecil badan olang di lamu di bajalan di tak balang di lambi di untung tekaji ala tampaklah rumah yo mai Mandikan waktu tampaklah rumah malah mandikan juang di pinan nanti mako ibu tak kalau awak dulu kabaran ke rumah di kali rangka bana tak ada beranca rumah awak tapi kini kalau dipandang oh gadang lain rumah labur ba'alo indah kabur dipandang laman lapan di rumput dalam halaman larimbo dipandang tuturan dipanggil pintu-pintu rumah lah dipanggil akar bulu itu rumah dipandang
padahal jatuh ayo ngatonya kabayang bayang mangetan Karaso badosonyo kandekan yang melawan nambo dulu kandekan yang badoso bana badan nambo kini ceriko nantayaji yo mande ampun nambo karano tadorong mande badan nambo latangko amo dongai kacoiko kini sokini lanasi ambo mai Tuang lado orang namanya Bui konda la mati kamanat kanambo kok nyampang ambo sakitu kamano gadan kamay mau namay itu bana kabirulaku Kurang dado mula kurang bulan suang lainnya tumatayan yang seketibo di ganja rumah tadangatan dari jauh tadangatan melakai kaisa laga kai suaronya di mana suaronya tak katai katiok siang di mana Tiok malam lagi di Marato Mama dan Galu Takana pulang rumah Tadi mana Mama sini Mangkoda ado domai Sampai pulang sini Main di sini mengarahkannya main saja dari ganjang nak kandung malah di bertanya iko mana pulang singko anak pintu nanggaji rupanya nanya malah di bertanya bertambah tadanya ulang main bertambah jadinya mana namanya dulu Onanya mau lama namano gana kampung bau ya mama mangko indah otak raga pulang kaelo-elo mak dirangan tau namun kampung oju karena juan takut indah mama ini tapi kok lain ada jual dapat kampung mama mama ini la mama
Timuan arok kamano amoma kabapasan badan soi kode sangsa Arone mama yo mama Ananda dawana Anda dogulang mama Batuang daota tabang langari kok tatawan mama hilang seorang santul indahnya mama Oh kapulang langari la oh mama Gadang dolim pangape biang diurang kanjo tanganjo onde mama opu lang lala ke taman dan manu nama macam onde mama onde mama Buang mama Oh mama la oh mama mọi người cần mạnh ba vui di mua ngaro kamano amboma kabapasan badan soi kode sangsa Arone mama yo mama Ananda dawana
Batuang dah otak, tabang langari kok tak tawan mama dia seorang tak tujuh indahnya mama. Oh, kepulang lah, ila oh mama. Dadang orang dolim panap kediam di umurang kanjo sanganjo onde mama oku lang lalat ke kamanat dan nama macam onde mama onde mama Sadangatan dari jauh, sadang di nama, sadang di janjang hati bertambah panen. Hati bertambah berangyo, indah je pintunya bukaan kabila siro ramah-ramahnya dongkak pintu benar di mamanya di Lanya dongkak pintu di namanya, gajah di rotaga di barano, suara lahi katarana, tapi nangin orang nangadi. Antara mama do keseino, mengkonyo ragu kamanuri, tapaso pintu liau dongkak, tarampa pintu gadaruna. Jatuh buka malah pintu rumah, luka jadi nama malah kamanakan, langsung kadili mana dalam, dapat dinangadi kadang mana. Kadang menangis bana kamanakan tanpa di mama masuk itu onde nak kandung lagi besana iola salah mama naik kok kini disabitkan kadiapuan mama ko dak sabani koyo dak nangadi ngono salah tapi tak bisa mama baca itu tapaso kini awatan yang menarik dari bagian batu itu orang nak mamute kawan sana tangan nyokini bakilasi indah ado kamangute dolesi pado ala nang sabangan nyokini laiko nang tajadi obat tato dengan hati bakana
Kadang hati mama di kampung orang tak percaya ambo dokan negari. Lacoi ko dini para sayang mama tak tahu di nasi ambo. Kamanya mak gaya mati adang makan aku adang enggak. Makan tak ada kadisuko cuma nangadang diri ambo. Takana-kana bagian ambo kamano badal bayo dulu do magay silo magay wala mati pulo na mama mano lagada kamanganu Setiap mulai kabayo ga itu kato badannya kini ke sekolah di nanggaji kini tinggal bana rumah nangko tinggal rumah nanggadangko opai jo mama laga di basana bayi lekini ke kampung orang kamu merantau na badan itu dialah tinggal jomiku dialah tinggal yo mama tinggal bana rumah gadang kita ke koto oh kateng Kadang-kadang malam itu kadang-kadang lerang ngaji ke sabi ini di bawah mama ke kampung padusinya maratuk sini balik ngaji kebayang-bayang mendekat dia nampak mak jaya duduk oh mama batang kudu menarik tangan ladang di kabe baru di langit kok saja dahulu lama mak dan pulang angkat dulu mak gaya lagi mama dipandang lawi naik lawi juga dipandang gunung bana lain jangan disabit juga hati mama juga naik batin guangan noladi Mendengar satu melalui itu kini mendengar di mama tanggung ke kampung orang malu mama membawamu. Kampulah ketinggal rumah nanggadang lah sehari rumah ditinggal. Harap pula bak orang
Padang lelado juo mama yang bo di rumah lai batu juo pamamuangan lai ko ado ambo nama unian tindak bisa do mama gitu mangatoken tambah-tambah kok lapai jauh lakatan de putako bana o mama Lakatande mula pusat ko banyak ka itu keseknya tumarang nanggaji dangat kendangan nanggaji soal pusat ko nanti sabu kalau nyokini radang awak dia tinggal pusat kodu tanah babayu keatannya dahulu awang dak joado kini nak pulang kanang punya indak paralu kita bilang awak barang setinggu orang Joiku malah cecek mamanya mendengar satu dari mama tepasku malah kemanasan kamanuri. Kok itu nak cecek mama ambo tulis ini mama salangka. Tindak lo kambotan bana sabuk nyoba aku ba itu na mama mamarentan kemanasan separentah mama. Lajale mama kurang harapan ambu mama lajale mama ambu kadang dia jondekan mama mandangnya lekat tu nambah ibu lah baru sangat hati mama nyobakat tu sinang dadi bataneng oh mama dangatkan bana kok iyo awak kabarang ke hari sini ambo panggil dulu sagalo pamenan ambo da itu keseknya malah dadi bataneng tumpah ino gadi batane pangenannya banyak nang kaki enggak baru jauh dengan Bakato mama malakan duanginyo kini cuy kola dinanggaji jangan diulang nak 2 kali jangan disabui jona lamo-lamo hati mama bertambah bedo kini cuy kola lenakkan duangi barangkit kita hanya lai hari bertambah tinggi juga jadi
ulah dicari na elante jarang mengkonyopan dan kabagelo. Ulah dek kecek dulu pandai urang merasa jadinya orang badan kita nak kandung tak perlu doleh kaji nak lain yang disabui jo nak lama-lama hati mamak jo digaduenya. Kata sampai dari mamaknya terpasuk kini barangkit di bawah bangku stand di mamaknya berjalan jadi pasangan ya mamak berjalan malam mamak kandungnya berdua juga dibesanai nak kandung jalan dahulu. Mamak main yang di belakang kok sasik mamak menunjukkan. Tapi naninya malah siupik jadi besanai menangi jo sepanjang jalan. Nanyo tangikan di gaji besanai bilo nagari kata cali. Bilo la kampung le katali awak cuiko melapan angguangan. Pai jo mama melakini, pai ke koto ketinggian, ke kaki si gunung ledang. Allah berjalan mama jo kamanakan, dia letang tamu lanjut dia langkah tamu jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelo di barano. Dari jauh melalambik di jalan jauh bertarangnya hampir basuh bukti tadi daki basuh lurah dituruni nambah itu dia dan berjalan. So itu malah badan berjalan lah jauh kini dipandangi adang-adang mamak dahulu dan adang nagadi dahulu. Ganti dahulu mendahului berjalan mamak juga manakan. Hari bertarang cuma patang yu sepandai-pandai berjalan secapek-capek melangkah tatap malam di dalam ribu detuan. Tatap malam mulainya dirimbo itu bana mela nasibnya kini. Tapi samantang kok itu naninya malah kalau dicari. Nambah namo gadi basane nanari samalam-malam itu bertanda kabannya kayu. Mama pun itu puluh nanari samalam itu. Di mana orang cuma tampaknya kama nanti parantian orang berjalan namun berjalan tariu.
Padang keninyo dalam perjalanan buik di hari semalam itu mato na nindak jo namu lalu agak bapisanyo jo nagari sabalun mulai itu melakot dili balun mencubo bapisa jo nagari janjo kampung leka bapisa jo rumah tak mencubo meninggal no mama sadang kena ninyo gadi basana hari semalam-malam itu duduk si kapainya panjang limo dicaruk bana dalam-dalam mengulang penyo tidur dalam rimbo mencari bulan kata bana mama bakuku la ayam mentada ngala bakuku si ayam rimbo tandonya hari lekanak siang hari siang sesiang itu keninyo tumaga di basane sarato jo mama kandunginyo matu hari mulai kata nabi malangka mama jonanga melangkah lainnya dari Sinan lah tinggal sampai Parantian dituju kampung Ketendian dituju lah rumah mama kandung iyo ndak jauh dari Sinan satu lalita raso kabajalan tampaklah anjung paranginan di tampaklah anjung melaparanginan tandonya kini rumah rajo tampak lola buenyo tampak lalu pudiang gene babencai pudiang kuning babencai mudi bago katenggi dipugali nasamu tenggi jonaranda yoco itu dipandangi di Sinan nati malai bobana lalaki bana rumah mama patola hampir rumah mama la tampak du balang maso itu du balang menjaga rumah dek rajo kini nona datang du balang kini na aromat tampak lah orang aromat ka mamaknya baru percaya orang nagadi baru percaya melarang nagadi baso mamaknya jadi rajo ba itu bana melakini baru langsung naik ke rumah tumpak kapado bini mama ini nambah namo putih ambun suri ba itu
kini nambini mama satu tampak nang kamanakan banamu gadi basane mintu oleh tanang pulo mencari bantu orang nang gadi. Kalau dicari malah cari bana, kalau dipandang pandang bana dicari orang nagadi kok potongan indah lo tinggal yo sari lo putih katanjang yo sari lo hutan kajodonya. Anta ko anak kandung liau banamu sultan aliamat anak mama gadi basanai la dudu inyo nagadi bakato sinan mintuonyo kiai dangakan banai ko rumah ko mananggadi. Iko nanggadi ko punya rumah walaupun kami nama buwe tapi nanggadi punya rumah baik itu bana dimintu ko air talata tolong minum nasi nanado tolong makan. Mandangnya baik baso mintu yo lailang akarang nanggadi tapaso basanang sanang disanangkan hati di nanggadi sailo iko bana mintu pasti tadayu mama ambo. Awak rancak budi pun baik pasti kini mama dah talok pulang sampai dah lupa di nagari cuy itu kecil hati nanggadi dimudui indah nyukaban. Alah sudah minum jo makan, lah sudah marokok mama kandung nanggadi basanai dah diantan katampe nyobili nanggadi sampai tiap itu kini. Anak tunai lapai jadi basane laki boynya ditampeknya bacarito mintuo jo mamanya. Kini coy kola didek tanwang apa ngana badan kini cuy kok lari tuan kandung kalau menurui hati ambo raso secocok yo de tuan kandung rancak dijapui aliaman. Rancak dijapui mula sultan aliamat samanja inyopai kagalanggang dak ada pulang sampai kini dak tahu di hati awak rusuh dak tahu di badan awak kurang sehat inyo basanang sanang hati. Baik tuan japui nyo kagalanggang kalau tuan menjapui sultan aliamat katokan nambo payah sakit. Katokan nambo melapaya sakit itu bana katonya kini rupanya melana ninyo sultan aliaman. Entong bamain mela karajonyo entong bajudi sajo karajonyo iyo tinggalnya di galanggang bajadi kini main di narangi. Anak rajo nangka namanya dan
netong sinan ayah inyo desuai bapak jo mandi dape undiangan satuju mayo rajo kini kapai menjapui sultan aliamang menjapui mula sultan aliamang nang kapai mula jale ayahnya menuju kini tampik permainan, tampik medanan permainan, baitu kini badaninya. Kadang diinyo oleh rajo tadi, kalau rajo kini kapai tambanyo kapai kagalanggang ado du balang mairiangkan baduo du balang pai sadang ke rajo kabajalan dikawal du balang kiri kanan. Maalun lainyo tumarajo nagari iyo banamo sultan sabirullah iyo galanyo sultan rajo angin baitu bana malakini tindak lamu kini antaronyo sadangkan sultan rajo angin dak tanggung kini sanang hati kamanakan kini di rumah kini anak laka dijapi para lega rajo pain dak tanggung lama perjalanan dak tanggung malah tanangnya hati berjalan ninyo tukini ayuna letang samulaju di ayuna langkah samu jarang kai jauh panjang sambilan laput kadelonyo di barano dari jauh lambe di jalan jauh besarang ada kedulu tanula datik malanya kini tumpak kapadola badani nanino mama lakadan itu asali upai bajalan kemudian lalu kalintang patah nambah itu ramah makan padang inawi jadi tangannya nambah jalannya jodoh balang lah banyak kampung lah nanti tampu lah banyak simpang lah tinggal Joy itu malah badannya kini rupanya nanti ni rajo tadi satu dicali galanggang para tamu galanggang sadang nyuramikan rami galgang bakece ini iyo bermain malanyo ili kampung sekadar adu permainan nama ramikan anak rajo di mano galanggang sadarami anak rajo tetap adu sinam di mano sabuang kabajadi inyo rajo tumanan tak ado anaknya tetap madiri maalun sultan aliamat tandonyo genyang di tapiannya isi malaya labu kecil yang bako kapanmu tunggangkan tandonyo congkak tumayo yole kini di galanggang tandonyo santiang di narami nyo tompang taruh kanang kuyu baitu bana malakini nyo ambil tua kanang kalang itu inyo tumale kaganetong sadangkan inyo sultan aliaman satu tadanga urang kabatanyo batanyo ali malakini mangko urang batanyo aliaman bapak kandungnya halatibo tibo di sinan mala sutara joange maalun lainyo sutara joange urang baga nakana monyo tibo di galanggang kadene tong merah matonyo bentuk sago sonsong bulunya bentuk saganai ampadu katalingo inyo sarupo mala urang berang ba itu na liau sultan rajoange satu tibo rajo orang lacame urang ditakui memandangi untung bana ali ko ado untung di sinan aliaman
Sedangkan sultan aliaman entong menyabung melakini entong bagi kio ari di mano permainan adonan aliaman yo tatap sinan ndak ado pulang ke rumahnya ndak tekana mande jo bapaknya. Jo itu malah katanya kini sedangkan sultan aliaman lanyo japui kini di Dubalang tato tibo Dubalang menjapuinya. Apa jawabnya sultan aliaman dangakan kini di Dubalang jale Dubalang ayah tentu perintah dari ayam bo tahu basu ayah memerintah tapi tunggu dahulu ambo main. Nanti dahulu melanyo kuah putih nanti dahulu sabuang manang ba itu bana ceritonya tepaso Dubalang kamanunggu. Apa keceknya kaditurikan dak ditahan sabuah juo di nanti kandak lebih dulu ba itu kini Dubalang dek pandai menenggang aliamat ditunggu baranti main. Ditunggu mulanya baranti main sabuang baranti masuk itu letantu kala jo manangnya nan main pun ba itu juo letantu siaponyo nama mutui letantu taru nama elo. Barunya datangi bapak kandunginyo serta tibo meladak ke bapaknya meminta ampun pada ayah ampun baribu ya kali ampun dibawa tapak kaki di atas selo kawasan. Kato riang, kato talompe, kato takwi, kato ndak sampai nambana, kato kamu sabui. Apa sababnya ya ambo dijapui ini. Apa sababnya ambo kok dijapui salari ya salamuiko ndak pernah ya menjapui ambo tambah-tambah sedang dalam permainan baru kini cuba sekali ko ba itu bana katoinya. Onde nak kandung sultan aliamat memang anggen yang itu madinarami memang congkak di tapian tapi pikian yo nak kandung sepanang-panang dalam galanggang nanawa sadang kemenyabuang jatabuang jo judi kabajadi kala jo manang kaditampul. Kini kok dalam yung kalabana iyalah naik kala di pipi di hati kole yang manang kini balik lah dulu pulang mandi yang sadang yung naik kaki bana kini. Mandi yang kini sedang sakit bana ba itu kato sabananya mandanga kece nanco itu onde kandung dangakan bana danga di ayam bokaban. Opati nak tanang doya hati ambo lah seminggu jo minggu kini kece awak antapo nang katibu nak tangko mande nang kasaki dak sangko ayah do kamanjapui. Sangko kok lawan kini nang kadatang di sangko kok ado lelawan kabamain itu sajo ingatan ambo ba itu kece aliaman. Satu tasabui bantu itu dek tasabui mandi nalasaki indak tantu kala jo manang babalik pulang. Oh
Berbalik pulangnya ayahnya langsung ke rumah Masoi itu. Ode inyo tu masuk tanah liamatnya came mandinya ko iyo sakit ndak tanggung capek berjalan. Iyalah tiba kini di rumah tatonyo tiba di rumah bapak pula tiba pulo nan di rumah tato kamulai naik rumah bapak kini galak malenga. Wana mandi manosong anak liu galak lo mandi tato tiba pane sekali ali amat kok ba itu ndak dapat dipercaya ndak bisa yakin pada ayah. Ayah menyabui tadi di galanggang basonya mandi sedang sakit tersasak pulang badan ambu kala jo manang ndak buetong ko iyo mandi nala sakit ndak paralu piti di ambu. Oh bakato mandi kandung inyo kandung sultan aliamat jan bapak buyong salaina memang ba itu kecek mandi kini cuiku diang buyong ko tadi nai mandi yo sedang sakit tapi satu nampak ang tadi pai doaya la cegak badan diri mandi. Lajega badan malah diri mandi ba itu katonyo kini ruponyo inyo yo aliamat kadang mangece yo jo mandi nyo mandi baru mangece bana yo jo upi gadi basanai anyo kecekan yo jo nanggadi no suruh gadi batana mamasak gadi basanai nyondak namu kama masak di paso mingguo namu juoi. Di paso mingguo malah namu juoi sedang memasaknya dalam dapur itu malah badannya kini nanyo kaban di gadi basane satunya suruh di mintu ambola bara lamu mintu sajak lamati gaya ambo. Oh ambo adang makan mintu adang indah suku orang sajo magia nasi kok taraso bana kanak lapa barulah makan badan ambo nak mencuba dole kama masak. Ndak tahu ambo de mintu keceknya gadi basane tapi di paso di mintu tapaso lainnya kama masak apola kini pamasakan sadang dedinya orang nagadi. Memasaknya suruh di mintu tapi ndak cukui lelataan tumako inyo kini kama masak di katon goreng indak goreng di katokan gulai indak gulai. Oh apa namanya pemasakan tumasambava dagang sajo cuma tambah malah pedagang saja itu katanya kini satunya sabui macam itu mintu lepas tu saja nasi masak malah tambah masak. Bakau talatak baru ate meja idang selesai ali tibo gadi basanai masuk bilik dia.
Gadi bersanai malah masuk bilik baru berkata mandikan buang kepada Sultan Ali Ahmad. Iyo sanang hati yang yo nak kandung di mana galang garami nan Ali tampak di sini. Kau tak tahu di hati mandi dona daang tenggang doyong hati kami lah tua macam iko idui bak kecek ang sajo daang danga doyong kecek kami. Cuy itu bana malah katonya mandi satu tadanga macam itu tando patu ambo kamande kala jo manang ambo pulang kini. Labara bulan malah buyang dak di rumah makan dak ado nan di rumah kini makanlah nak dahulu sudah makan kita barunding memang ado nang kadi kaban barunya kini patu di mandenya indaknya jawab do kecek mane langsung sekalian nyo kini nyo tiba di kurisi lanyo hadapi meja makan buka sekali sungguh nasi satunya buka malah sungguh nasi baru berpucak iman di dado Assalamualaikum ndak mencubu namo dekini nasi lain sandueknya nasak tambah balain yu masak tambah malah balain yu ba itu keceknya tuma badan Ali Ba'ala kato Ali Ahmad bertanya kamande kandung danga di mandele sabananya. Siapa banako nama masak, siapa orang nama sanduk nasi. Ko indah mandi tunjukan biar ndak jadi ambo makan. Mandang kato o Ali Ahmad kadang Ali iyo mangece manangi nanggadi di dalam bilik mintu nak percaya di kece amu mintu alabangi kini anak mintu kadang manani malanyo di dalam bilik datang itu main bau gadi
Pakato di sinan molanya tuma mintuonyo onde nak kandung sultan naliaman kok mamasak nasi namode itu nama masak sambayo nak kandung oh itu namande tuma nama masak mangaluang mengecek macam itu kecil dak tahu dan memasak mode itu kecil mande kini Bakato sinan naliamat salari salamu iko labara puluh tahun nambo di duya dak pernah cuiko mande memasak ndak nancoki ni dosa buat nasi salit di mande dale kok luju sama lujunya kok lintang sama lintangnya tapi sama bayi yang di tangan nawa barajompo itu bana keceknya kini kalau dikata bau nasi mandi kalau dikira bau bunga kalau dikana mae yang miati kalau diino namu gilo mae Mandanga kece mula dari anak iyo tapaso mandi tupai kimi tipu di dake ranang gaji barunya calik sedang menangi nangi bana apa nanyotangin di nanggaji mengadu kini kami tu ampun ambo jak tadi ambo kece anjak tadi ambo katuan kami tu tapi mintu tak percaya dalam maro mintu masak ambo nak pandai kama masak labara lamu nak memasak mintu itu kecil ambo tadi tetapi mintu pasoyo labangi anak mintu ulah di ambo nama masak indah lo jadi Dali makan itu kini coiko mula dinangadi dan akan kini yonak kandung jangan lo ragu lah soal itu keluar lagi kini tamu-tamu jalannya itu itu kecil minggu tamu duduk tamu makan barampe awak naik tamu makan ba itu bana kecil kini sanang lanak kandung kini boleh kita bersama-sama coy itulah kata mintuonyo ala kalua larang nanggaji nantada yuk tinggalnya lama tagulampe jari nanali dicali badannya kini walaupun inyo lah bantu itu walaupun itu para sayang walau mabuk je para sayang kok bantu main dak lo namun tinggal ba itu bana malaki ni satu tampak gadi basane hati ali dak elok lai ayam pilih ayam sabungan makan barulang masuk pagi baru tampak sakile baru kaleng ruangan badatak-datak hati ali ba itu bana malah kini mencalik tadi basane naninya malah tadi basane ba itu pulau malah kini tabang dadok dalam rimbo nang kayunya lape ate batu samut tasiro darat kaduonyo tandonyo tuang oh kabatamu
makan melawat sama-sama tabalun makan ninyo baduo bakato mintuo kanang gadi onak kanduang gaji batanya ikonan kakak kanduang nang gaji anak mama kontan gaji oh anak kandung di mama jadi kini bernama Sultan Aliamat bersalam lana satu bertamu Allah bersalam Allah badaninyo lah tahu nama timbayo balik lah makan bersama-sama berampik sama makan kini sudah makan lah sudah minum olah ditat yang piring nangkum nasi nambalun nabi biasa ini ketampeknya lah sama duduk tak ampeknya dia Naninyo malah lagi bersanai sesudah orang lebih duduk inyo permisi lari dulu langsung ke dalam bilik dalam tapi walaupun dalam bilik balik dinding mendangayu mendengar rundiangan mintuonyo mendengar kecek mama kandung leapo ga ajar itonyo iyo kepadu anak kandunginyo itulah dalam kini panganannya tumpak kepadu lah badan kini nanali lah tadi tanyo nak kandung Sultan Ali Ahmad kini dicali-cali bana badan ang kini ala gadang kini buyang Melayu lah gadang ba itu bana malah kini kalau dicali-cali bana ke dipeloi kini lah balambu di kacang lah patui bajunjuangan si buyang lah patui pulang ke rumahnya Oba itu bana kecek mandi kini manuri yang pendapik kami padu dikili tapi kain dijahit tentang kepalanya padu mencari naik kena lain rancak lali coba konyo naik rancak lali na jogakonyo ba itu kato mala badan kini mendengar kato mala nanco itu sadang di Sultan Ali Ahmad kini cuy ko la di mande ko itu na mande curi token kecek mande ambo tarimu tapi samantang ko ba itu tak paralu doma kadan palamu paretongan dak lo banyak bana pulang ma'alum padu mande tapi walaupun padu mande ka bapa ambo kamangiti nakato tu jale dalam parundiangan la boleh kagolong aya jo mande letipi salayang kaduonya kalau na badan malah diri ambo ndak mencari do jalan nambaliku ndak mencari pamatang nambah balik jalan kasinan nabi aso ba itu katonya kini kalau nangkat kandak dari ande saratu ayah dan ruang ambo nanindak lo kambo tumang bana tapi samantang ko ba itu ko iyo lah boleh semacam itu lah satu juga di basane agi janji ambo dahulu kondak tambui besok 7 hari berjanji 2 kali 7 sampai ke 3 kali 7 tapi kok lain pinta nang kabuli
ndak kalamu do pajanjian lagi janji ambo dahulu ko iyo kita kabarale ambo kini dulu kabatara menarakan minyak singgung paramayo kalau lah sudah ambo tarak barisnya batara di gunung ledang baru selesai ambo pulang di sini nalik dimulai baitu ini mengecik mandi kali amat obuyung dangakan bana kok banyak bana jawian kok bangi bapak kanak kandung dangakan di mandi sabananya mengko ambo jawi mode itu mungkin mandi ndak tahu 100 jo ayah kandung mati mandi gadi besani 100 jo mak gaeknya mati diarak tando tujuh dekan dua kadang dia ingin melaman di jemaah gaya entong dek memilih orang banyak kemari orang datang bayuan tiok nanti botando batarimu labat tujuh malah tunangan gadi batane yang pika jadi baindaan akibatnya membawa mati itu gunanya melambut tarak menarakkan minyak cindung para mayo pahlawan sultan baranganam oh ayai kalau nangkutan mela nambaranang urang tanamu di nagari kamano namonyo tahu urang bitau di urang tatabi saja dulu alawana lambu anak rajo tapi konda ini sabalun kane konda dikulimi sabalun nabi besut kan ayah juo nang kamalu mendengar cerita dari ayahnya nyopatui kecek liamat kok baik itu kami menanti ona kok itu malah kami menanti dinanti yang di mana ketikonyo kau ndak taluk 7 hari 2 kali 7 kau ndak sampai 3 kali 7 kami sabar menunggu buyon lagi aja tahu kagak di besanai menangi 2 orang nangadi itu nan kato dalam panganannya kalau orang melain tak setuju orang anggap sulit mengai jale penyakit tak mabun domai sadang kaninya ali amat salat setongan jondekan duan sukui la alat nasiakan barisu ari patang kami barangke sultan ali aman
Nyodaki la bukit nan tinggi lape ka puncak gunung ledang sinan diaman kabatan. Biduk tunggang lemak kayu jati sudah tak karang bila dekan bengi yapui mai payah mana awak manati inyonan indah katakan oh mama oh mama Padang de inyo melaga di besana indak tahan di hati lain indak tanggung ibu hatinya kamano le sayangnya katokan indak tabado do rindu hati indak bisa lai dilengakan hilang rupa parangai apa tuanai segala buat di dalam padi tumbuhnya di tengah ladang udah umbuh ambo jo janji sampai kini balun pulang kali sadang keninya lega di wasana ide indak tabado-bado indak tetando le di hatinya nyopanje bubuang rumah gadang ambil air melanan tagantuang sarupo minyak cindung para mayo nyotarakan di sultan Ali Ahmad dan tak percaya di janji udah dalih awak menindak melayakin lai udah berjanji ndak kalamu kini lalamu macam iku indak jo tersabui pulang balun ado kabar baritonya ambo menanti data macam iku ndak batenggang urang nanti enggak indak tekana udah di badan ambo pado rumpui dialap padi pado pandan maleto udang pado idui dan cuiko meracun hati biarlah mati sama seorang nodali
Sadang de inyo gadi wasane nanyo umanakan diali amat minyak tak boleh dipaminyak jamin tak boleh dipacamin sikit tak boleh dipasike badak tak boleh dipabadak kalau minyak dipaminyak kok camin kalau dipacamin kok sikit malah dipasike kok nyampang badak dipabadak kok lewat hari cuma 7 hari bisa nanindak tawalai ajalula bilangan sampai yodi Sadang keninyo nanggadi itu indak tahan liati lainyo paminyak sindung para mayo sikit kenala nyopa sikit kok badak lakanyo pa badak kok camin lah nyopa camin satunya badak tapa badak satunya sikit tapa sikit na minyak lalu dipaminyak nan camin lah nyopa caminnya Ati nanindak dosa nang lai barambung urang ditarata gundu bagolek tapi jalan disangko rindu lai kini kacega kiro manyaki pado badan mintu Mamaki lainnya dalam bilik minta tolong melakamiku indak tatalo lai labak manalo pinggan karang indak mungkin mintu tanan tilang indak tantu hari balik Dangakan bana dimintu serato mama kandung ambo calik lah badan elok-elok pandangi ambo mintu abe-abe ikon kasanang lihat tidak liko bana jaananyo kandaan nyecubo berjalan lama-lama boleh awak demintu Bantu iko mintuai Sadang pengaparan di pagi kuku kerambi dugang sagu Dandang ko indak jodoh mintu karena mau sampai biarlah mati. Oh ambo mandi malah di tapian batu beranang ili malah tapi banda kok nyampang mati mintu ambo dahulu nak sanang hati dali tinggal mintu
boleh tanam mentuai dali tinggal doga rencana lain nak sampai niat di hatinya ba itu keceknya kami tu menjawab mandi aliamat dia nak kandung gadi besana tak percaya itu tu dona kecuali tu rencana aliamat inyo bakato pik sungguh-sungguh mengecek bana jemin tu dikabarangke menuju pagaya jadi mandanga kecek malah macam itu kini ndak tertahan doleh mintu rasu kailang nyawa badan ndak taluk di den doleh mintu ndak ada rasanya nyawa di dalam badan kini rilan nasi nanta makan rilan air mintu nanta minum Rilala jari paya mama selamu iko kepada nabu ambuan taindak cai duit lain kini pasan bakik mintu seratus manak sabananya boleh tanang hati nanti enggak kok nyampang mati ambo mintu kubuan di puncak gunung ledang kubuan tak boleh ditimbun ni mintu kubur tak boleh ditimbun ni lagi berpayung panji-panji boleh mengipik dibayangin nyekipik dari tanah pagi coy itu keceknya tu magadi basane rupanya pasang sampai sawakatu itu biduk pacar indang tak sadai galoman air dalam jubung ajalula bilangan sampai mana tinggal di negara duang nama mencalinya dirinya oh nyawa kepai kandung kepakiinyo mentuonyo sarato mangama kandunginyo bakato singinan mentuonyo bersampai yang hati jadi kini meninggalkan kami di rumah kondak ibu dona dimintu kondak banausa yang kaangali bo mintu jadi lu tagajiwana nyona Ila ogadi sadang keninyo rananggan ati nambah galui otu
Pai di bangan to nama lompet tangarwi kain dini lau nampi tulodi dalam pangaji nambali pe otak ngandi danga do nama maki oma de main bau di imbawi inda kababu oh nina kanduani onde sanang bana abu yang dipajai indak takang anak, ini kangan dong indak tarang aja, padoan ayah indak hari nindu, kanang gang adi ba itu tangani, mandi kangan dong anak nyocang ali, nyotangi si onak kandung oza, di basangani tanang bana nyona, doluang hati mencalik gang adi, nalatingi bo ganti mintu. Alati bosan nang dak tanggung dona ati mintu ola ogaji kalang kabui omu arobang ayang gala di sumusun tapi jangan mintu kanang gadi tatang sayang tasasak bang mana meninggal kenakan buang ondena kabau gadang dena maadang jirat abi pawau gadie diulam jangan tuan kanduangai yapui na dak ada ibu kau setel ona kanduan duya akhirat sampai sumane itu badan tuang ogadi
piek mentua digadi mentua kini kiranya membarinya arok sangajo kan wengi gaji indah tahu baca iko indah jale nimintu kini gaji narita aritu mama jamin tuo lagi tamanun kaban kadubalangnya de untung kajo liu jadi rajo parenta tibo kadubalang kali kubuenyo kagunung ledang ojo itu bana kecik mama ma'alura nama nyuruh tapaso du balang pai tapaso melanyo du balang pai ndak ada tangguh-tangguhnya ndak ada nanti-nantinya kalau perintahnya nanti bota paso pai melakini so itu kini melaki du balang alala pai nona barampe nanyo daki si gunung ledang nambah itu malanyo kini mama jamin tuona di rumah mama jamin tuona di rumah lagi apian tumanyo siupi lagi besanai patui dimandi lagi mandian lagi sumbayang caroinyo ba itu kini mintuonyo tapi kabaala mengatukan lain terasu ibu kabacari tapi sekarang nak dapet kabatedang pelai do kabatenggang mintuo tapaso sabati wa itu kini dipandangi tumpak di mintuo jo mamanya umanat lah sudah tumakan liau tarimo apo umanat ranang gadi umanat gadi basanai kok nyampang mati badaninya kubuannya di puncak gunung ledang itulah kini umanatnya matinya malah sudah lanato kubur tak dapat ditimbuni aji bapayung pagi-pagi oh nak mangipik dibayangin nyokipe ali dari pagi naik pangipe ali
mala dari pagai itu bana umanatnya tuma mentuo kok nyokana lanyo pandang lawi juo nyo pandang unang balalayan kalau nyo sabui juo hati jo jantung bating wangan tapi mentuo jo mamaknya tapato tarimo yona bantu iko kini tapasonyo tarimo mula bantu iko ba itu katonyo kini kadang kendu balang nambarampe tibo barito dari buki yang kubu alat salasai lanyo antala tulo kini karampe rubalang namambao ndak boleh tahu do orang banyak ndak dapet do kini diberitahu iyo basuo bakece orang masak lapadi nak rangata dituai anak tabian tinggi oh matinya indak do batidaka kubu ndak boleh do mae ditimbuni kini kubu ndak boleh malah ditimbuni ba itu bana keceinyo tapi samantang kok ba itu naninyo tuma jadi besanai lanyo antan kini di dubalang sarato mama jomintuo omintuo umana lakanyo paci kubu nanindak do nyutimbuni nyobari bapayong panji iyo mangipe malah dibayangin na tampak diurang dari lawi ba itu kini malah mukaswinyo tumatinggal lainyo gadi wasanay dak tangguang tangi misuonyo oke panaswi saja dulu na katinggal seorang na dinalangang bak mano nasib tinggal seorangnya naik Taba ala untuang ukit tinggal naik Bak mano la untuang malah naga ditinggal Wak biasa naik dalam rumah gadang Kini ketinggal tebuki berkubur naik di gunung ledang Kubur tak dapat ditimbuni Bak itu kecek mintuonya Obat kato sinan mamak nagadi Jekan duang dangakan bana Kita balik malah pulang Lagara dari nang satu Nang kuaso punya karajo Ndak kadapet kita bertenggang lai Ba itu umana dinanggadi Para alu kita lakukan Kotak manyata badaninya
La pulang mintu ojo mamaknya sarato du balang malarajo tadi tinggal ngaji ate gunung. Nambah kubuenya di gunung ledang di sinannya cuma kabat kubu residen di Bangkaulu balai di tengah laut. Dia di sinannya da olu wali amat kini kita sabui dia. Aliamat melanya nang kita tabu hilang sultan aliamat sadang batanang duduknya di gando hari biduk mencalik-calik masuk laut dipandang bana malah kiri kanan nyocalikkan pandangan jauh nyotukitkan pandangan nampi nyocalik-calik bakar angin baale aliko nyopandangi gara aso melati bodinya manggangi dari ampu kaki membalik ke bubun-bubun taraso bana di badannya hati nanindak tanang lai taraga pulang alatibo lataraga kini kana bawali dia kabaa beko kata jadi kadang keninyo malali amat nyangki lai bidu kadang bongka la tahu kadang kete barang itu katapi coy tu bana mala badan kini rupanya nan sultan aliamat ala barangkitnya dari paginya tuju ke tanah tapi coy ko bana niat balun sampai marusak gadang oh kabadan Dikasasali na katapi na tantu sawe nyo tinggal nyo sawe di siberu kok siberu aluan padang di sinan orang maniago konda dicadi pandai orang indah sengsara modiko indah sengsara mula modiko ba itu bana sultan aliamat inyo kan kini mangamodi nyo tibo angin dari balakang lanyo tagangi melatalat bakete nyangki daman maso itu kamodi bakeci maso itu bagau kamodi makan dak tanggung lari ke langitnya Indak tanggung melalari pelangnya Dak tanggung kancang katapi babanda lawitan nang kadang manggulung kasu diaduan naik balato siku-siku bunyi manasa di pamarejo itu kancang lari pelang Pando kancang
melalari pelangnya, indak tak bilang pulau tinggal, indak tak hitung 20 dapet, tulak batun 20 tinggal, kaja pulau dapet, baik itu kancangnya pelang. Cando pucuk mula dilancarkan, nampak kucingnya lapis tanju, bak kumbang putih talinya, coba lui digati ikut, baik itu kancang dari pelang. Kancang melalari pelang gadang, barisu hari siang hari, tampak sekali nangkanya 7, tabambang bantu Pulau Panyu. Pulau Panyu ayahnya kasih, talangga pingkalang merah, kotak sampai tujuanmu kasih, sampai manati. Ladang dak sudah di kadang keninya mulai sibuk yang tuna dalam pelangnya nanggadang lalapi dari Pulau Panyu ladakik jo ke tanah tapi kanak menjalangnya Pulau Kumbang. Pulau Kumbang, Pulau Sinyamuk, ketiga pulau bentuk taji. Ampilo da ulu leko malayo kaneamu de ulani di lo hati aku anai. Pulau Awu nampak juga Pulau Awu je Pulau Babi ombaknya jalan menjalang. Bekarwenya ketampik Nabi selamat juga. Badaninya nambah nama Sultan Ali Ahmad. Kalau dicalik malah calik bana, kalau dipandang malah badaninya nambah nama Sultan Ali Ahmad. Inyo kan sadang dalam pelang mencalik jauh, masa itu tampaklah bukit gunung ledang tuanai. Tampak dinya malah gunung ledang, tampaklah tanah nan tak kuning tanahnya pandani. Tumpak kepado tuma badaninya, nambah nama tuma sibu yang Ali Ahmad. Mencalik ke tanah nan tak kuning, tertimbul darah di dado. Dahulu awak dikapai gunung ledang tak macam iko, kini tanah tampak tak kuning, berpakai payung panji-panji di berpakai payung malah panji-panji, kok lah mati ndak jadi besar, ikutnya peminyak-minyak cindung para mayang.
Kondak tanatinya tinggal di rumah mungkin yoga barangkali. Kondak tiapo nang kabaku buat ogadi ogadi. Sadang kenan sultan aliamat de angin kancang nang barang bui barat dayo angin barang bui capek masuknya kacarocok balabui nyo dicarocok. Kok kini mah di laman painan satu tabuang sawu nang gadang sawu jatuh pandare laki lah turun sultan alia aman nyetuju rumah mandeka. Lanya tujuhnya malah rumah mandi, satunya tujuh rumah mandi kandung tumpak kepada badaninya. Langsung sekalinya bertanya mandi, baru tampak mandi di ali mandi maratuk masoi. Maratuk lah mandi kandunginya ala kecik mulanya mandi kandung iko nak kesana ngati ali. Iko nak kesana melati ali ba itu katanya kini tumpak kepada mula badaninya nan mandi kandung lah maratuk menangi mandi kandunginya. O sanang bana di hati yang liamat lalai-lalai yang balik dikajai kini lah matinya naik jadi basanai kini. Kini lah mati malah jadi bertanai ko nang kasanang lihat tiang liamat ba itu bana kecik mandi tapi samantang kok ba itu. Oh indak dolam oleh antarunyo mandanga kecik mode itu. Oh mandi dangakan bana di mano kini rana gadi di mano gadi bertanai. Oh baru menjawab mandi kandunginya, kok itu kini nambah tabu kalau si upiak tadi basana. Inyo kini malah sadang payah sakit, inyo kamati bau manat, apo manat pada kami. Kok mati malah badan inyo, kuburkan ke puncak gunung ledang mati tak boleh malah diratoi kubur. Tak dapat ditimbuni aje bapayung panji-panji panipe ali. Oh supaya pulang naik.
Bakato sinan mala aliaman omande kini makaban inyo seorang tinggal di rumah indah terjago di dekat oh indah tahu turun dak turunnya ndak jale main tak pamannya hantarnya sakit dalam bilik indak kok mande tahu kini mande Kinan bakato mala badaninyo kini cuy kola tabananyo tumpak kapado mala diri awak kok kami di rumah tanyo laka bapak jangan buyang sampai ba itu oh ditabui kami ndak kamalie ditabui kami ndak kamacuan cubolah tanyo bana cubolah tanyo pada ayah ba itu kecek mandenya oh tapi naninyo cuma gaji batanai entong manangis tiang malam entong marato inyo tio ari inyo tekana dia ngali udah ndak tetangguang rindu badan nona ndak tabado raso dole rindu hati sampai tak jadi nyona mode iko kini sampai terjadi yana madeiko ba itu kini kato mande iyo mande sultan aliamat di malo kami tahu dahulunya di manuang lataan aye yana cindung paramayo berupa minyak dalam botol Oka kami yang indah doyong kabapasan apa salahnya yo nak kandung kabake kami yo nak buyong timpan kini Kini cuiko malah terjadi kemana kita kemengapai bakit siapa lek kemangadu ba itu kecek mandainya tu mana gaji bau manat yang itulah umanat pada kami namande sabui kabuyong tadi aku pun tak boleh yang ditimbuni yo masak keceknya padi nak rang nata dituai anak tabiang tinggi neneknya mati yang indah do kasih data aku pun tak boleh do ditimbuni itu umanat karebana kini coiko dinekan dua Oko iyo ba itu sabananya ambo ke puncak gunung ledang pai menjapui jadi basanai tak sanang sajo oh bantue itu mai turun di rumahnya si Ali Ahmad nyedaki si gunung ledang nyedaki malah tarik ke puncak dek lambik lama berjalan seorang saja awak berjalan semanjak balik dari pagi makan indaknya minum pun indak panganan lakan gaji saja jadi
tujuhnya melalui puncak gunung ledang. Satu tiba di puncak gunung ledang. Nyecalik mula kiri jo kanan memandang suuk jo kida tampak laku buih. Oh jadi besar. Satu nampak dinyo kubur tu kini nyecalik melara di besana babujur di dalam pekuburan. Mati na nindak do kini besi dakah kubur na nindak do batimbuni. Matinyo bantu karang ala Tuhan ini. Matinya mula macam kalala indak tabadoannya hatinya japui di tibuyang ali amatnya japui ke dalam pekuburan. Menangi di sinan sultan ali amat indak tabado gadi menanti indak tanati do di melaki ambo balik dari pagi. Tak tanggung sesasa awak dodik dari pagi. Didapat digadi lah batu buaya gadi. Kadang menangi melanya macam itu nyobao laki ni gadi besane nyobao kadakit tampat di sinan kanyo tangisi satu mulai nyo kamanangi balun manisi doa iye mato. Datang suara melata waktu itu hari ini sadang kalebut tanjo adolah batang jawi-jawi datang terletak di gunung ledang. Di dakik tempat gunung ledang datang suara bagi inyo. O buyong sultan naliamat naninyo janang tangisi. Inyo barasi yang luar dalam. Tak boleh waang kacik-kacik. Tak boleh buyong kumui. Kini jangan menangi yang dakik inyo. Tak elok do sultan naliamat. Jadi batana ikan air mato. O buyong air. Naninya melandak boleh kane ayah mato kini kok sayangan kagadi besane barangkit lah buyong kini juo mudikan melanyo mudik seketek ko tuju dan mudik ayah gilo. Mudik ilai nani leko yang basobok beko jo lubuk mato kucing. Calik yang keri jo kanan layukkan pandangan jauh tukikkan pandangan hampir. Kalau sekitar lubuk mato kucing yang di sini ada rumah gadang. Rumah dek putih tari mato. Tari langsung buyong kasinan. Satu tibuang di rumah tari mato kandakkan kainyo putih tari mato. Nyo ada aye hubungannya. Waona Bakato lainyo tumasamo seorang kocoi agak kaonyo tapaso gadi ditinggalan manangi yo dalam hati.
tinggal dulu di sama seorang, tapi di lainnya gadina tinggal di batin udah di siko ndak bercari dan dole jo kau gadi batane dan ndak kabar pisah dole kece aliama dan kok tantu iko jadinya ketapa ndak kagen tinggalkan. Sedangkan naninya melati buyong tadi nambah namo sultan ali amat langsung berjalan badaninya nyotinggan gadi batane latinggan gadi batane nyotidurkan malah di tempat tadi di sinan kini nyotidurkan Ali barangke cuma sama seorang basobo buki lanyo daki basuo luranya turuni tibo diain subarangi ba itu badannya kini ndak ado kini marona malintang biasa baale nang kata jadi asa nyawa di kandung badan tatap mencari nan para luodi indah lola mo antaronyo ruponyo si buyong malaki ni nambah namo sultan ali amat laki bo di mudik bato kucang iyo di ulu aye gilo mencalik kiri jo kanan memandang suuk jo kidanyo layukkan pandang nan jauh tukikkan pandang nan nampir mencalik ilie jo mujik tapi samantang kok ba itu naninyo gadi batane tabayang tarwi dia liaman tampaklah rumah dinyo cuma tapi aye langsungnya jalan rumah gadang kironyo yo rumah tarwi mato satunya tibo di rumah maso itu di rumah putih tarimato main bau sultan aliamat layado ko urang di rumah kok layado urang ate rumah ambo main bau tolong ditawiti akekeknya tuma urang ate rumah tatala bare di randang laki di daun bajilati salabana komara mudo datang aponian datang kamari ramudo bukan ambonya kinari sajo kinari anak padang bukan kamari ndak tantu sajo gadang muka cuy namboja